à l'église catholique. Qui 5 là-dedans? C'est Antoine de Bateau. Ma foi, toute information au bas. Ok. Comme là, ou bien dans l'église. Bonjour tout le monde, bienvenue sur ce Explorer. Moi, Antoine, dans le département NIP, moi, je viens explorer le département ensemble avec nous. Dans la vidéo aujourd'hui, moi, trouvé dans la rivière de NIP. Eh bien, moi, nous venons voir qui j'en la vie dans la commune de rivière de NIP. Sans faire du temps, je prends la rue ensemble avec nous pour nous suivre qui j'en tout bagaille. Quand tu vois là avant là? Under Chantiel n'a fait. Under Chantiel n'a fait. Ah, ok. Tiens, zone de ça de lui-même. Petite rivière. Hein? Petite rivière de nous. Oui, je connais dans la commune. Là, dans le centre-ville. Non, non. Aí, cimetière. Voilà, et tout les débats là. Donc, on gaspille un peu de l'eau.
li men. Kote meri a ye. Mais il y a en bas. A ye a kwen de wè l'eglis la. A bote fwe. Si yon moun si de sou yo, ka Jacmel, Marigo ben Jacmel, ou wap to etranj nou? C'est blanc. A son voilier? Aba gelen. A ba yo iti le voilier bo iti ya? A ba yo toujou itilize voilier bo iti ya? E espas sa alye? A gen le on plat ki wap pe lan ba kon nou. A bon. Mwen mwen agap pil espas. Ak arive l balaj men long. Balaj, sa men ap. Men long. Mwen ale voilier apran lan men ala, kote la le? La lago nav la non kote ke le Beaumont. Ki ta li Sikbou. Ok. Ay plaj la mi la. Really? An sa? Ok, plaj la kay. Li bay aparans plaj si mou yal. Antre ya. Caritas Petite Rivière. Ayo galemu. Yo li veje man l'église nan apote aloti. Sa e plas publik la. Ah, ok. Final. Plas publik petit yede li. Ok. Wapote? Len tourne nou kapwel. Len tourne nou kapwel. Ay
ba l'église catholique là. Qui 5 là-dedans? C'est Antoine de Paris. Ma foi toute information ba. Ok. Comme là ou bien devant l'église. Allez. Pour l'église. Andal belle maman. Andal tu vas belle maman. Là, on dit plage. Ah, on dit plage. Je ne sais pas pour le message. Là, on a égalité hôtel. Et puis tout bon pompe. Devant c'est n'importe là, on a un petit gaz là. Il y a une belle si bas, tout bagaille. Belle si hôtel classique. Qui est dans la rivière de Nip. Et dit, je dis, je viens faire une image de la rivière de Nip. C'est une des plus belles communes qui est dans le département de Nip. Ça a la relais égalité hôtel. Un bel hôtel classique.